Mon Dieu. Merci pour ta grâce ce matin, Seigneur Jésus. Merci pour ta présence ce matin, Seigneur. Kan nou vinn devan twa, Seigneur Jésus, c'est avec assurance ki nou vinn devan twa ce matin, Seigneur, pou nou loue twa, pou nou ador twa, pou nou elev to nom, Seigneur. Parski to merit tout laglwar, to merit tout loner, Seigneur Jésus. To merit et eleve ce matin, Seigneur Jésus. Wi, pran to plas ce matin, Papa. Pran tout laplas, Seigneur, dan nou lavi, dan nou leker, Seigneur. E tou seki pe vini an semin, Seigneur, akonpagn zot, Seigneur, gran Die. Kar vreman, Seigneur Jésus, to'nn dir to renouvel nou sak matin, Seigneur Jésus. Ke to pou renouvel sakenn de nou, Seigneur. Ke to pou restor nou ce matin, Seigneur, gran Die. Kan nou vinn dan to prezans, Papa, parski nou kone dan to prezans, ena lape, ena lazwa, Seigneur, gran Die. Ena vreman, Seigneur, lagerizon e ladelivrans. E to pou oper to mirak, Seigneur, si to bizin oper to mirak, Seigneur, dan nou lavi, Seigneur. Tu es le Dieu merveilleux, tu es le Dieu bon et fidèle, Seigneur, grand Dieu. Merci pour ta fidélité, Seigneur, ce matin. Mersi, Seigneur, kan nou vinn la, Seigneur, nou kone nou pe vinn ador le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, kouma tou zenou pou flesi devan twa, Seigneur. Seigneur, ce matin, Seigneur, nou plas tou bann louanz devan twa, Seigneur, grand Dieu, ki vreman, Seigneur, nou sante de tou nou leker, Seigneur, pou nou donn twa, Seigneur, pou nou parfim to tronn ce matin, Seigneur Jésus, parski to merit d'être parfumé, to merit d'être élevé, to merit d'être glorifié ce matin, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus, toi qui règnes, tu es le Roi des rois, tu règnes sur la terre et dans le ciel, Seigneur. Ce matin, règne dan nou lavi, dan nou leker ce matin, Seigneur. Prépar nou leker pou nou resevwar de twa ce matin, Seigneur. Prépar sakenn de nou, Seigneur, grand Dieu. To konn nou febles, to konn nou mankman, Seigneur Jésus. Prépar sakenn de nou, Seigneur Jésus. Ranpli nou de to Lespri, Seigneur. Ki to Lespri li kapav manifeste dan se lie, Papa, ce matin, Seigneur. Manifeste dan lavi de sakenn de nou, Seigneur, grand Dieu. Sois glorifié, sois exalté, mon Roi. Merci pour ta présence ce matin. Mersi pou to bann anz, Seigneur, ki'nn kanp otour de nou, ki'nn protez nou pandan lanwit, ki'nn protez nou ankor, ki nou vinn dan to prezans, Papa. Oh Seigneur, nou fer twa konfians, Seigneur, parski nou kone, Seigneur, to le Sauveur, to nou Sover, to nou Seigneur, e se twa ki pran swin de nou, Seigneur. Mersi, Jésus. Mersi pou set gras ki to'nn fer nou, Papa. Enn gras ki nou pa ti merite, Seigneur, grand Dieu. Merci pour ta présence, Papa. Merci, Jésus. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Merci, Papa. Bonjour à tous. Mo salie zot tou dan le beau nom de Jésus. Ce matin, nou met nou debout pou nou loue nou gran Bondie, pou nou ador sa gran Bondie la de tou nou leker, pou nou donn li laplas ki li merite ce matin, dan se lie, dan nou lavi, dan nou leker, parski li'nn fer tan de soz pou nou, ki nou pa pou kapav rann li seki li finn fer pou nou. Me ce matin, nou sante de tou nou leker, pou nou li dir li Dieu Tout-Puissant, parski nou Bondie, li pa pwisan, li toupwisan. E ce matin, nou sant de tou nou leker pou nou dir li Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. Amen, alléluia. Tout l'univers créé par ton pouvoir. Merci, Jésus. Tout laglwar li pou twa ce matin, Seigneur. Tout loner li pou twa, Seigneur Jésus. Gloire à ton saint nom, Jésus. Glorifie ton nom, Seigneur. Merci, Seigneur. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, j'erre et j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde livre au zéphyr son chant doux et léger. Mon cœur heureux, mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Que Dieu d'amour, oh Dieu d'amour, que tu es grand. Mon cœur heureux, mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Oh Dieu d'amour, oh Dieu d'amour, Quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand a pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur, mon cœur redit la nuit, le jour que tu es bon. Tu es bon, ô Dieu d'amour. Alors mon cœur, alors mon cœur redit la nuit, le jour que tu es bon. Tu es bon, ô Dieu d'amour. Quand mon Sauveur, quand mon Sauveur, éclatant de lumière, s'élèvera de son trône éternel, et que laissant les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai, je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand, grand que ton Quand mon Sauveur, quand mon Sauveur, quand mon Sauveur, éclatant de lumière, s'élèvera sur son trône éternel, et que laissant les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai, je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai, je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que son amour. Je redirai, je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand, Seigneur, que ton amour. Rien n'est plus grand que ton amour. Rien n'est plus grand que ton amour. Merci, Seigneur. Merci pour ton amour, Seigneur grand Dieu. Oui, tu es le Dieu fidèle. Tu es le Dieu merveilleux, Seigneur. To finn kontan nou dan lamour insondab, dan lamour agape, Seigneur grand Dieu. E nou kone zame to pa pou aret kontan nou, Seigneur grand Dieu. Mem lezot i abandonn nou, me twa, zame to pa abandonn nou, Seigneur grand Dieu. Nou met tou dan to lame, parski nou fer twa konfians se matin. Nou fer twa konfians sak zour, sak minit, sak segond de nou lavi, Seigneur. Nou fer twa konfians, parski se twa ki anlev tou dan nou lavi. Se twa ki anlev tout laper. Se twa ki anlev tout eprev dan nou lavi. Se twa ki fer tou pou nou, Seigneur mon Dieu, parski to le Dieu de l'impossible, grand Dieu. E nou fer twa konfians, Zezi, parski nou kone, Seigneur, to nou Sover, to nou Zezi, e to dir nou, to pa pou les nou, to pa pou abandonn nou, Seigneur grand Dieu. Quel amour si merveilleux, Jésus. Quel amour si merveilleux, grand Dieu. Alléluia. E to finn tir nou dan lesklavaz de nou pese, Seigneur. To'nn rann nou lib, Zezi. To'nn rann nou lib. To finn donn to lavi lor lakrwa. To finn pey enn gran pri lor lakrwa, Seigneur, akoz de nou, Seigneur. Parski to'nn liber nou, Papa. To'nn liber nou di pese, grand Dieu. Alléluia. Konama sekerebe kondaraba. Merveilleux Jésus. Merveilleux Seigneur. Tout laglwar li pou twa. Se avek asirans ki nou pe dir, Seigneur, vreman, Seigneur, to finn tir nou dan lesklavaz de nou pese, Papa. Aleluya. To finn liber nou, Papa. To finn rann nou lib, Zezi. Aleluya. Glorieux Jésus. Merveye Segner. Ed nou pou nou kapav touzour gard nou lizie fixe lor twa. Kinport lezeprev, kinport le difikilte de lavi, nou pa elwagn nou de twa. Nou pa regard an aryer, Segner, me nou al an avan avek twa, Segner, parski nou kone se twa ki tir nou dan labou de nos péchés, grand Dieu. Alelouya. Kalabasekerebe. Jésus, tu es grand. Jésus, tu es fidèle. Jésus, tu es bon. Alléluia. Glorieux Jésus. Tu m'as ébloui. Tu m'as ébloui par tes mélodies. Tu m'entoures d'un chant d'amour, chant de délivrance devant mes ennemis. Toutes mes craintes. Tu m'as ébloui, tu m'as ébloui. Tu m'as ébloui par tes mélodies. Tu m'entoures d'un chant d'amour, chant de délivrance. Chant de délivrance. Devant mes ennemis. Devant mes ennemis. Toutes mes craintes s'enfuient. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Avant ma naissance, avant ma naissance, tu m'avais choisi. Tu m'avais choisi. Appelé, appelé par mon nom, tu m'as adopté. Tu m'as adopté. Je suis de ta famille. Je suis de ta famille. Ton sang, ton sang, Seigneur, ton sang précieux. Alléluia. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu, enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Avant ma naissance, avant ma naissance, tu m'avais choisi. Tu m'avais choisi. Appelé, appelé par mon nom, tu m'as adopté. Tu m'as adopté. Je suis de ta famille. Je suis de ta famille. Ton sang coule dans mes veines. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Oh, oh, oh. Tu fends la mer, tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Oh, tu m'as sauvé, alors je veux chanter. Je suis enfant de Dieu. Tu fends la mer, tu fends la mer et je peux la traverser. Je suis enfant de Dieu. Je le crois, je suis enfant de Dieu. Je le suis, je suis enfant de Dieu. Je confesse, je suis enfant de Dieu. Oh, yakadaba sekerebe kondaraba. Yekerebe kondiaraba shandere. Oh, merveye Zezi, tout laglwar li pou twa se matin, Papa. Kan to finn sanz nou lavi, kan to finn transform nou, kan to finn adopte nou, Segner, to finn tir nou, Segner, la kot nou ti ete, Papa. Wi, Segner, ki toultan nou kapav souvenir de kot to finn tir nou, kot to finn amenn nou, Papa. Ki toultan, Segner, mem dan le difikilte, nou panse ki kot to'nn tir nou e kot to'nn amenn nou, Segner, gran Die. Segner, tu es fidèle, tu es bon, tu es grand, Segner, parski to finn kontan nou, Segner, e to'nn rann nou lib, e to finn adopte nou, Segner, gran Die. Tout laglwar li pou twa se matin, tout loner li pou twa se matin, Papa. Pran tout laplas, Segner, dan lavi de sakenn de nou, parski twa to kone, Segner, to konn leker se matin, to konn sak personn ki la, Papa. Nou, nou pa kone, me twa, to le Die de linposib. To konn o profon de nou leker, Segner, ki nou resanti, ki nou bezwin, Segner, gran Die. Ed nou, Segner, mon Die. Inonn nou leker se matin, Segner. Inonn nou lavi, inonn nou lespri se matin, Segner. Ed nou, Segner, mon Die, pou nou kapav et ranpli de to Lespri, Segner. Ki vreman, Segner, to prepar nou, nou leker. To prepar nou, Segner, pou nou resevwar de twa se matin. Parski to ena kiksoz to'nn rezerve se matin pou nou. Ki nou avanse avek asirans, Segner, pou nou pran seki to finn rezerve pou nou, Papa. Segner, inonn nou leker, inonn se lie, Papa. Nous avons besoin de toi, Jésus. Nous avons besoin de toi, grand Dieu. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Oui, Seigneur, nous avons besoin de toi. Ziska ki to retourne, nou pou bizin twa, Papa. Nou bizin twa toultan dan nou lavi, Zezi. Oh, Seigneur, manifeste to pwisans, Papa. Manifeste to pwisans, Papa. Glorifie ton nom dans ce lieu, Papa. Dan nou leker, dan nou lavi, Seigneur, de chaque jour, Seigneur grand Dieu. Mersi, Seigneur grand Dieu. Inonn nou lavi, Papa. Alelouya. Glorieux Jésus. Glorifie ton nom, Papa. Jésus, tu es bon, Jésus. Tu es fidèle, Seigneur. Tu es merveilleux, grand Dieu. Tu es glorieux, Seigneur. Tu mérites toute la gloire, Seigneur, ce matin. Merci, Papa. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Merci, Seigneur, grand Dieu. Alléluia. Kanama sekere bekonda raba serere. Jésus. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde nos cœurs, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Oui, viens, Seigneur. Viens, Esprit de révélation, souffle sur nous. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Oui, viens, viens, Esprit de révélation. Souffle sur nous, souffle sur nous. Inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Oui, Seigneur, nous avons besoin de toi. Viens, Esprit de Dieu. Viens, Esprit de révélation. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Viens, viens, Esprit de révélation. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Nous avons besoin de toi en cet instant. Seigneur, sois le centre de nos vies. Et quand moi s'élève une mélodie témoignant de ta grâce infinie. Nous avons besoin de toi, nous avons besoin de toi en cet instant. Seigneur, sois le centre de nos vies. Et quand moi s'élève une mélodie témoignant, témoignant de ta grâce infinie, inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Oui, viens, Seigneur. Viens, Esprit de révélation. Souffle sur nous, souffle sur nous. Oui, viens, Seigneur Jésus. Viens, Esprit de révélation. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Yakadaba sekerebe kadaba baba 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 baba. Yerebe baba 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 baba. Shekerebe yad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 a. Yerebe. Oh, yerebe. Inonde nos cœurs, inonde nos vies, inonde nos pensées, inonde nos cœurs. Inonde nos vies, Seigneur. Inonde nos vies, Seigneur. Inonde nos cœurs. Inonde nos vies, Jésus. Inonde nos cœurs, Seigneur. Inonde nos vies, Jésus. Oh, tu es merveilleux. Tu es glorieux, Jésus. Tu es merveilleux, Jésus. Tu es glorieux, Seigneur. Oh, Jésus. Okarabasekerere. Yakarabasekerebe kondarabashikiribi kondiarabashandere. Yokorobo korobo korobo sikiribe kerebe kerebe sikiri da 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 da. Yakanamasekerebe kondiarabashandere. Yakandarabasekerebe kondiarabashandere. Merveilleux Jésus, toute la gloire li pou twa, Papa. Tout loner li pou twa ce matin, Seigneur. Prends toute la place, Seigneur. Inonde nos cœurs, nos vies, nos pensées, Seigneur. Nou lespri, Seigneur, grand Dieu, pou nou kone, Seigneur, ki nou idantite, Papa, ki nou ete, Seigneur, grand Dieu. Nou enn bann anfan de Dieu, ki nou azir kouma bann anfan de Dieu, Seigneur, grand Dieu. Oui, Seigneur, ki nou pa blasfem to nom, Seigneur, me ki nou elev to nom an tou tan, Papa. Oh, Seigneur, to merit toute la gloire, Seigneur Jésus. Tout l'honneur est à toi, Seigneur, grand Dieu. Nou vinn dan to prezans, Papa, pou nou asanble, pou nou adore, pou nou eleve, pou nou elev to nom pli o, parski to merit toute la gloire, to merit tout l'honneur, e to fer odela de nos pensées, odela de nos espérances, Seigneur, grand Dieu. Merci, Jésus. Merci, Papa. Glorieux Jésus. Merveilleux Seigneur. amen, alelouya. Amen, gloire à Dieu. Nous venons dans ta maison et nous nous assemblons pour t'adorer. Nous venons dans ta maison et nous nous assemblons pour t'adorer. Nous venons dans ta maison et nous nous assemblons pour t'adorer, Jésus. T'adorer, te louer, Seigneur. Tu nous donnes ta justice, Seigneur. Tu nous donnes ta justice et tu nous affranchis pour t'adorer. Tu nous donnes ta justice et tu nous affranchis pour t'adorer. Tu nous donnes ta justice et tu nous affranchis pour t'adorer, Jésus. T'adorer, t'adorer, te louer, Seigneur. Tu nous donnes ta justice, Seigneur. Tu nous donnes. Dir de tou zot leker se matin. Dir de tou zot leker. Fer li kouma enn lapriyer. Dir de tou zot leker se matin. Parski Zezi, linn afransi nou. Zezi, linn rasiet lepri for lor lakrwa pou nou. Seigneur Jésus, donne ta justice et tu nous affranchis pour t'adorer. Tu nous donnes ta justice et tu nous affranchis pour t'adorer, Jésus, t'adorer, t'adorer, te louer, Seigneur. Nous levons nos mains. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer, Jésus. T'adorer. Une dernière fois, nous disons, nous levons nos mains vers toi, Seigneur. Levons nos mains. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer, Seigneur. Nous levons nos mains vers toi et nous te contemplons pour t'adorer, Jésus. T'adorer, te louer, Seigneur, t'adorer. t'adorer, te louer, Seigneur. Oh, sharabakaraba sekere. Louons le Seigneur, mo bann frer, mo bann ser. Louons le Seigneur. Les li tann zot lavwa se matin. Les Lesegner tann zot lavwa se matin. Les Lesegner tann zot se matin. Parski linn tan fer pou nou, ki nou pa kapav res labous ferme. Nou bizin loue nou gran Bondie. Ador sa le Roi des rois ki finn tir nou dan labou de nos péchés. Ador le Roi des rois ki regne sak zour dan nou lavi. Ador le Roi des rois ki finn fer tan de soz dan nou lavi. E sak zour, kan nou bizin Lesegner, nou kriy ver li e li antann nou lapriyer. Fer li antann nou lavwa se matin. Fer li antann nou lavwa se matin. Kriy ver Lesegner. Poussons des cris de joie vers le Seigneur. Fer li konn nou bizin se matin. Fer li konn nou, parski linn tan fer pou nou, ki nou pa pou kapav rann li seki li finn fer pou nou. Loue li, ador li de tout notre cœur. Ador li, adore le Seigneur ce matin. Oh, yadaba sekere bekonda da da da. Shikaraba sekere de de de. Yakandana ma sekere bekondo do do do. Oh, ya da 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 da, ye de de de. Merveilleux Jésus. Merveilleux Seigneur. Oui, merveilleux Jésus, to merit tout laglwar, to merit tout loner, Papa. Mersi, Papa. Mersi, Seigneur, pou to lagras dan nou lavi, Seigneur. Se par ta gras ki nou finn enn sove, Seigneur. Nou pa ti merite, Seigneur, grand Dieu. To'nn telman kontan nou, Papa. Seigneur Jésus, alléluia. Glorieux Seigneur. Alléluia, glorieux Jésus. Merveilleux Seigneur. Mo rant dan le lieu très saint, alléluia. Mo sikidi bikanda daba sekede de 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 de. Jésus, glorieux Jésus. Jésus. Mo rant dans le saint des saints. Mo rant par le sang de l'agneau. Mo rant pou ador to tousel. Mo rant. Oui, Seigneur, mo rant dans le lieu très saint, Seigneur. Mo rant dans le lieu très saint. Mo rant dans le lieu très saint. Oui, Seigneur. Mo rant par le sang de l'agneau. Mo rant pou ador to tousel, Seigneur. Mo rant pou ador to tousel. Mo rant pou onor twa, Zezi. Papa, mo ador twa. Ador twa. Mo ador twa. Nou ador le Seigneur, nou ador Jésus, nou ador le Saint des Saints. Alléluia, Seigneur, grand Dieu. Kadama sekere bekonda da da da. Mo ador twa, parski to nom li sin, li tre sin, Seigneur. Seigneur, grand Dieu, mo rant dans le lieu très saint. Mo rant dans le lieu très saint. Mo rant par le sang de l'agneau. Mo rant pou ador to tousel. Mo rant pou onor twa, Zezi. Papa, mo ador twa. Ador twa. Mo ador twa, Seigneur. Ador twa. Papa, mo Kanamasore bekanda rabase de de. Merveilleux Jésus. Mo ador twa, parski to nom li tre sin, li tre sin, Seigneur. Parski to nom li tre sin, Parski to nom li tre sin, tre sin, Segner. Parski to nom li tre sin, li tre sin, Segner. Alelouya. Segner, se matin, nou apros nou de twa, Segner, avek enn leker rekonesan, Segner. Alelouya. Segner, nou tenir nou devan twa tel ki nou ete, Papa. Oh, Segner, nou demann twa se matin ki to transform nou lavi, to transform nou panse, to transform nou leker, Segner. Alelouya. Oh, Segner, nou le vreman ena di respe pou ta prezans se matin, Segner. Wi, Segner, nou kone ki to la, alelouya. Nou dan laprezans du Roi des rois, du Seigneur des seigneurs. Oh Père très saint, dans le nom de Jésus, etann to lame, briz bann lasenn, Segner, geri bann malad, restor bann lavi, Segner, alelouya. Façonne chacun d'entre nous, dans le nom puissant de Jésus, alelouya. Resevwar ladelivrans, larestorasion, dans le nom de Jésus, alelouya. Ki tou bann lasenn tonbe se matin, ki tou bann maladi li ale se matin dans le nom de Jésus. Oh Segner, ki vreman nou kapav konbat le bon combat de la foi. Nou gard nou regar fixe lor twa se matin, alelouya. C'est toi le chef et le consommateur de nou lafwa, Segner, alelouya. Oh, se matin, Segner, nou le realize ki nou dan laprezans du Roi des rois, du Seigneur des seigneurs, alelouya. Oh, Papa éternel, etann to lame, etann to lame. Visite, Seigneur, visite tout un chacun, Seigneur Dieu. Parle à notre cœur ce matin, Seigneur, dans le nom de Jésus, alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es le Roi des rois. Tu es le Dieu tout-puissant, alléluia. Oh, ce matin, Seigneur, combien, Seigneur Dieu, nous reconnaissants, combien nous disons merci, Seigneur. Merci pour ta présence, alléluia. Merci pour ton amour, merci, Seigneur, pour ton esprit au milieu de nous, Seigneur. Merci, Seigneur, ki to finn fer de nou tes enfants, Seigneur, nou pa merit nanye. Nou merit lamor, Seigneur, alléluia. Ce matin, si nou la, c'est par de la grâce, Seigneur. Si nou ena lasante, Seigneur, c'est par de la grâce, Seigneur, alléluia. Oh, ce matin, nou le remersie twa, Papa. Nou le vreman de tou nou leker, Seigneur Dieu, dir twa mersi pou tou seki to ete, Seigneur, alléluia. Oh, briz bann lavi, Seigneur. Façonne-nous à ta ressemblance, Seigneur Dieu. Nou pa le resanble a noumem. Nou pa le, Seigneur Dieu, kontign amenn sa lavi ki nou pe amene la, Seigneur. Nou le enn transformasion, Seigneur Dieu, au plus profond de nous-mêmes, dans le nom de Jésus, alléluia. Seigneur, tu es le Roi des rois. To finn dir nou dan to parol, vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira, Seigneur. Affranchis chacun d'entre nous pendant toute ta puissance ce matin, Seigneur. Dans le nom de Jésus, alléluia. Seigneur, tu es Dieu, tu es le Roi des rois. Et ce matin, Seigneur, nou le prostern nou dan to prezans, Seigneur. Nou le rekonet ta grandeur, nou le rekonet ta fidelite, nou le rekonet ta bonte, Seigneur. Nou le rekonet to lame dan nou lavi, Seigneur. Alléluia. Oh Dieu tout-puissant, touche les cœurs, Seigneur. Change de vie, Seigneur Dieu. Alléluia. Enlève, Seigneur Dieu, tou bann konpromi dans le cœur de tout un chacun, Seigneur, dans le nom de Jésus. Seigneur, mo sipliye twa, c'est ton peuple, Seigneur. To pe retourne bientôt, Seigneur Jésus. Etann to lame, Papa, dans le nom de Jésus. Oh Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es le Roi des rois. Tu es le Dieu tout-puissant. Oh Jésus. Oh Seigneur, alléluia. Nou le rekonesan anver twa. Nou le rekonet to prezans au milieu de nous. Nou le rekonet to grandeur, Seigneur. Alléluia. Oh Jésus, ta majesté. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. Dieu tout-puissant, Dieu vivant, Dieu fidèle, Dieu miséricordieux. Oh, nou regar ce matin li fixe sur toi, Seigneur. C'est toi le chef et le consommateur de nou lafwa, Seigneur. Seigneur, to bann disip pou dir klerman, vers qui d'autre irions-nous, Seigneur ? C'est toi qui as les paroles de la vie, Seigneur. Nou pena personn dot ke twa, Seigneur Jésus. Nou pena personn dot ke twa, Sintespri, pou soutenir nou, pou kondir nou dan tout laverite, Segner. Alelouya. Segner, inond nou leker se matin. Inond nou leker, Segner Die. Alelouya. Ki vreman nou kapav pran nou lavi kretienn, nou lamars avek twa seriezman, Segner. Alelouya. Ki nou pa kontign, Segner Die, alelouya, mars kouma nou ti pe marse otrefwa, me ki vreman, Segner, nou kapav ena enn lavi transforme, vizite, Papa, dan le nom de Jésus. Segner, se matin, mo priye twa pou sak frer, sak ser, Segner, alelouya. Tu connais les cœurs, tu connais les pensées, Seigneur. To finn dir nou dan to parol, devan twa, pena nanye ki kase, tout est à nu et à découvert, Seigneur. To konn tou nou bann defo, nou bann mankman, nou bann febles, Seigneur. Viens intervenir ce matin, Papa, dans le nom de Jésus. Seigneur, mo remersie twa, Papa, se matin. Rapel-twa kan Moiz ti ena pou ouver lamer, li zis dir obeir Bondie, e se Bondie ki ti azir, ki ti ouver lamer pou li. Li koumsa kan Zozue ti ena pou fer tonb lemiray de Zeriko, li ti zis obeir Bondie, linstriksion Bondie, e se Bondie ki ti fer tonb miray. Li koumsa, seki li pe rode avek twa azordi, li koumsa, aret kontign apiy lor twa, lor to lafors. Li koumsa, kan to pou apiy lor to lafors, to pou kogn avek miray. Li koumsa, fer li konfians selman. Ekout so linstriksion. Li pe donn twa so linstriksion toulezour dan to lavi. Li pe instrir twa. Li koumsa, fer li konfians. Ekout so lavwa. Obeir a so parol. Ekout li, li dir koumsa, parski se li ki pou kapav sibvenir a to bezwin. Se li ki pou kapav ouver bann semin pou twa. Li koumsa, se zis ki li bizin de twa, se to lobeisans selman ki li bizin. E li, li pou azir dan to lavi, de twa. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Frères et sœurs, mo salut zot tou dans le beau nom de Jésus. Amen. Nou swet zot la bienvenue dans la présence du Roi des rois, des Seigneurs des seigneurs. Et ce matin, frères et sœurs, si nou ti kapav, bien sûr, swet nou la bienvenue. Dir nou bon, nou frer e nou ser akote de nou, bienvenue dans la présence de Dieu. Nou dir osi seki pe swiv nou sur le live, un bonjour dans le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Voilà, frères et sœurs, ce matin, nou pou continuer sur notre quatre séries, sur nos quatre piliers, justement, de l'Église, qui est très important pour chaque enfant de Dieu, qui a ce désir, justement, pour combattre le bon combat de la foi et surtout pou permet nou, frères et sœurs, aller jusqu'au bout avec le Seigneur. Ce qui est important, frères et sœurs, c'est pas de la manière que nou komanse avec le Seigneur, mais ce qui est important, c'est la manière que nou termine avec le Seigneur. E nou finn trouve, bien sûr, frères et sœurs, dan mo trwa predikasion ki mo finn aporte presedaman, nou finn trouv ansam ki bann disip ti pe persevere dan l'enseignement des apôtres, qui est la parole de Dieu inspirée du Saint-Esprit, qui est aussi une semence incorruptible, ki ena la kapasite pou transform bann lavi, sanz bann leker e donn nou enn leker nouvo. E nou finn trouv osi ansam, frères et sœurs, l'importance de la communion fraternelle, qui est une relation d'unité, d'amour qui existe entre les disciples de Jésus-Christ et qui est unie par le même esprit. E nou finn trouve ki la base, justement, de la communion fraternelle, frères et sœurs, c'est l'amour véritable. Savoir s'aimer les uns les autres. Le komannman ki Zezi pou donn nou, frères et sœurs, li kler e net. Nou pa bizin fer bann etid teolozi, nou pa bizin, frères et sœurs, ena bann gran, gran kalifikasion pou ki nou konpran sela ke Zezi dir nou, « Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimés. » Frer e ser, avan tout soz, Zezi finn kontan nou lepremie. Se pou sela ki li finn al lakrwa, li pa finn get lasoufrans, li pa finn get tou seki li pou traverse, frer e ser, me li finn get zisteman nou sali. Se par lamour ki li finn al lakrwa, li finn pey lepri pou sakenn dantre nou. E nou mintnan, frer e ser, antan ki anfan de Die, antan ki disip de Zezi, li tre inportan ki nou kontign avanse lame dan lame, dan lamem direksion avek lamour de Die dan nou leker. E la, an trwaziem pozision, kan mo ti prese ladernie fwa, nou ti trouv ansam la fraksion dipin, la Sainte Cène, ki enn akt sinbolik e spiritiel ki finn et institie par Zezi Kris limem. E nou bizin, frer e ser, pran an konsiderasion seki lapot Pol li explik nou kan li dir nou, frer e ser, ki fode pa ki nou partisip o sin repa san diserne le kor e le san de notre Seigneur Jésus. La Sainte Cène, se kiksoz de tre serye. Nou pa kapav pran li kom bon nou sanm, nou fer nou kat san kou, nou viv nou lavi kouma nou anvi, nou viv dan ladilter, nou viv dan lapornografi, nou viv dan lemensonz, nou fer bann konpromi avek les choses de ce monde, nou les nou antrene, frer e ser, par tou bann tantasion ki ena otour de nou. E la, frer e ser, dimans nou vini, amen, alelouya, nou pran la Sainte Cène kom rien n'était. Frer e ser, li tre danzere. Parski lapot Pol dir nou, frer e ser, ki nou bizin diserne le kor e le san de notre Seigneur Jésus. Parski si nou pran la Sainte Cène, nou partisip a la Sainte Cène indignement, cette personne sera coupable envers le corps et le sang de notre Seigneur Jésus. Amen. Eski nou rapel tou seki nou finn gete? Mo fer enn rezime tre rapid. E la, azordi, nou pou kontigne zisteman, nou pou get la, ils persévérèrent dans les prières. Nou verse de baz, touzour Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 42. Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 42. Frer Pascal, sak fwa ou vini, ou pou sit sa, wi, pou li rant bien dan nou latet e nou konn li par ker. Koumsa nou kapav, non selman, frer e ser, konn li, me nou pou kapav pratik li, parski li pou vinn kler dan nou lavi. Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 42. Laparol dir nou, frer e ser, ils persévérèrent dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières, dans les prières. Azordi, nou pou kontigne dan nou katriem pilie, ki osi le dernie de notre série, frer e ser, me seki nou bizin bien pran an konsiderasion, seki nou bizin bien konpran, se pa parski zisteman ki li trouv li an dernie pozision, ki li mwin inportan ki lezot. Bien okontrer, frer e ser, lapriyer ena enn inportans kapital dan lavi d'enn anfan de Die. Nou pa kapav, frer e ser, enn bann kretien ki finn et rezenere, ki finn et batize di Sintespri, ki pe mars avek Zezi, frer e ser, ki pe gout a lagras de Die dan nou lavi sak zour. E la, frer e ser, kan nou gagn letan, nou priye. Kan nou gagn letan, nou lir nou Labib. Kan nou gagn letan, nou pou pas ditan avek Die dan lapriyer, frer e ser. Nou pa kapav priye zis kan nou ena anvi, zis kan, ah, azordi dimans, mo pou al legliz, avan mo al legliz, mo bizin priye. Eski zis dan dimans ki nou bizin priye? Eski zis dan bann reynion de priyer ki nou ena isi ki nou bizin priye, frer e ser? Li malere, frer e ser, parski se enn verite, boukou fie zisteman lor bann reynion pou ena enn relasion, pou ena enn kominikasion, pou ena enn lavi de priyer. Me se pa seki laparol de Die li ansegn nou, frer e ser. Lapot Pol, li dir nou klerman, priye zis kan zot gagn letan. Priye san ses, frer e ser. Savedir priye an tou tan, priye dan tou bann sirkonstans. Pa abandonn zot lavi de priyer, pa abandonn zot lavi de konsekrasion. Li tre inportan, se kelke soz de indispansab, frer e ser, pou sak disip de Zezi Kri. Nou bizin pran an konsiderasion ke lapriyer, selon laparol de Die, ekout bien seki mo pou dir zot, lapriyer, selon laparol de Die, n'a jamais été, zame li pa ti enn sinp pratik relizie oubien enn resitasion ki nou fer kan nou gagn letan. Lapriyer, frer e ser, se enn relasion vivan ant lezanfan de Die e notre Père Céleste. Zezi ti ena enn relasion kontiniel avek so Papa. Li ti ena enn intimite avek so Papa. Mem devan le tonbo de Lazar, nou pou trouv li priye. Lapriyer de Zezi, se glorifie so Papa. Fode pa nou glorifie lom, glorifie Die. Glorifie Die. Devan le tonbo de Lazar, Zezi pou dir, « Père, je te rends grâce, car tu m'exauces toujours. » Mo pa bizin twa sa pou mwa, me pou seki la, afin ki to nom li kapav et glorifie. Laparol de Die montre nou klerman, frer e ser, ke le disip, seki ti aksepte Zezi Kri kom Sover e Segner o tou debi, frer e ser, zot finn afront bann persekision, zot finn afront laprizon, zot finn afront, frer e ser, tou sort kalite katastrof, zot finn afront tou sort kalite difikilte, pa par zot mem, dan lapriyer. Labib montre nou, frer e ser, ki sak zour zot ti pe reini, kot zot ti pe pas ditan koz zafer dimoun. Pas ditan dan lapriyer, frer e ser. Bien souvan, defwa, nou perdi letan, frer e ser, koz lezin lezot, koz zafer dimoun, fer medizans, fer bann konplo, frer e ser, koz isi, koz, to konn sa isi, ah. Frer e ser, pa perdi zot letan avek bann zafer ki non selman li pena okenn sans, me li pa pou aport nanye dan zot lavi spiritiel. Pas ditan avek Die e zot pou grandi dan zot lavi spiritiel. Frer e ser, nou trouve ki zisteman laparol dir nou klerman, li finn ekrir la, noir sur blanc, ke bann disip la, an se moman, zot ti pe persevere, non selman dan lansegnman dezapot, non selman dan lakominion fraternel, non selman dan lafraksion dipin, me zot ti pe persevere dan lepriyer. Li tre difisil, frer e ser, priye kan tou va mal. Li fasil, frer e ser, pou nou ere, pou nou loue Bondie, pou nou ador Bondie, kan tou va bien. Me se kan tou va mal ki nou bizin trouv nou refiz an Die. Se kan nou pas par bann problem ki nou bizin apiy nou plis sir Die. Malheur à l'homme qui prend l'appui sur l'homme. Me si nou apiy nou lor Bondie, frer e ser, nou kone ki se enn sekour, frer e ser, ki pa pou mank zame dan ladetres. Li pou intervenir o moman ki bizin. Parski kifer, frer e ser, nou ena enn relasion avek li. Le disip, malgre le persekision, malgre prizon, frer e ser, la nou trouv lapot Pier, bann la pran li, met li dan prizon. Be bann la pran nou, met nou dan prizon, premie reaksion ki nou pou gagne, nou al rod avoka, non? Nou al rod enn dimoun pou defann nou. Nou ena le meyer dezavoka, Zezi Kri limem. Zezi Kri limem, frer e ser. Zezi Kri, le sel, la sel personn ki zame pa finn perdi okenn prose, e se pa demin lavey, frer e ser. Sa bann disip, bann lezot disip, kan zot finn aprann zisteman ki lapot Pier finn et miz an prizon, ki zot finn fer, frer e ser? Zot finn reini, zot finn priye. Zot ti priye avek ferver e determinasion, mem si lasitiasion, frer e ser, ti sanble difisil, vwar mem dezespere. Zot pa ti bes lebra, frer e ser, dan zot lavi de priyer. Zot pa finn relase dan zot lavi de priyer. E la, zot ti ena enn konviksion ke lapriyer di zis ena enn gran efikasite. Lapriyer di zis ena enn gran efikasite. Frères et sœurs, Dieu répond à la prière d'un cœur sincère, d'un cœur intègre, d'un cœur droit, ki pa fer bann konpromi avek lepese, ki pa fer bann konpromi avek les choses de ce monde, frères et sœurs, ni, frères et sœurs, kouma dir, li rod so prop lintere. Dieu, li reponn à la prière d'une personne qui approche de lui sincèrement, sans compromis, sans péché dans le cœur. Et là, frères et sœurs, nou pou get enn verse, justement, ki trouv dan Levangil de Jean. Enn verse ki nou tre bien kone, Levangil de Jean, au chapitre 9. D'ailleurs, mo espere ki nou konn li, frères et sœurs. Levangil de Jean, au chapitre 9, le verset 31. Levangil de Jean, au chapitre 9, le verset 31. Levangil de Jean, au chapitre 9, le verset 31. Voilà, nou fer lalektir, mo espere ki zot inn trouv li egalman dan zot Labib. La parole de Dieu dit à nous, frères et sœurs, nous savons que Dieu exauce les pécheurs. Li donn peser la seki li anvi. Fer to 400 kou, twa. Amize kreol, tou sali. Apre vini demann mwa, mo pou donn twa. Se sa ki finn ekrir dan la parole de Dieu. La, frères et sœurs, clairement, nou trouve ki la parole de Dieu dit à nous, frères et sœurs, que nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs. Si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, c'est celui-là qu'il exauce. Frères et sœurs, nou bizin bien konpran ke pa tou le priyer ki sont écoutées et exaucées par Dieu. La, nou trouv klerman ki la parole de Dieu dit à nous, frères et sœurs, ki Dieu, li pa exauce les pécheurs. To pa kapav pe amenn enn lavi kotomidor. To pa kapav pe fer to 400 kou. To pa kapav, frères et sœurs, ena laenn dan to leker, ena lamertim pou to prosin. To pa kapav pe viv dan enn lavi de pornografi, d'alkolik, de tou bann vis ki kapav ena, ki mem, frères et sœurs, viv dan ladilter e apre vinn ver Dieu, priye an esperan ki Dieu pou exauce to lapriyer. Me bann seki pe konsakre la, ki arive zot? Bann seki pe mars fidelman avek Dieu, ki arive zot? Nou bizin pran bien an konsiderasion e met sa bien dan nou latet, frères et sœurs, ki la parole de Dieu dir nou ki Dieu, li pa fer aksepsion de personn. Mem mwa ki pe aport laparol la se matin, si mo lavi pa an reg avek Dieu, Dieu pa pou exauce mo lapriyer. Mo bizin koumans dabor par align mo lavi, align mo leker, align mo panse à la parole de Dieu. La mo kapav atann resevwar kiksoz de Dieu. La, frères et sœurs, le psalmiste inn bien konpran sa. Kan nou get dan le psaume 37, le verset 4, 5, e la, li pou dir nou, frères et sœurs, faire de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Me ena boukou, frères et sœurs, fer tou sort kalite delis du monde. Apre atann ke Dieu pou donn nou le désir de notre cœur. Frères et sœurs, on ne se moque pas de Dieu. Bondie, li pa enn poupet sifon pou ki nou fer seki nou anvi avek li kan nou anvi, frères et sœurs. Nou bizin mars enn lavi d'intégrité. C'est pour cela ki Zezi, li pa finn les nou orfelin, me li finn donn nou so Saint-Esprit. Dieu n'exauce pas les pécheurs. Nou pa kapav, frères et sœurs, atann ke Dieu pou reponn a nou lapriyer si nou bann motif li pa sinser. E frères et sœurs, nou kapav anbet tou dimoun, hein. Nou kapav anbet tou dimoun, nou kapav tou le dimans met enn teni spiritiel, kan, kouma dir, get nou dir, "Wey, sa se enn personn spiritiel." Nou kapav anbet lezom, me nou pa pou kapav anbet Dieu. Dieu, li trouv tou, li konn tou, frères et sœurs, kouma toultan nou dir, mem to kouma enn fourmi nwar dan enn ros nwar, dan enn mare nwar, dan enn fon, dan enn trou nwar, Dieu, li trouv twa, li trouv to leker tou. Mem si to leker li nwar, li trouv li. Dieu, li trouv tou. C'est pour cela ki laparol dir nou, frères et sœurs, ki devan sa lepe à double tranchant, sa lepe ki est la parole de Dieu, Nulle créature est cachée devant lui. Tout est à nu et à découvert. Nou kapav pe fer sanblan. Nou kapav, frer e ser, montre, wi, me la, mo ena enn lavi spiritiel, et cetera. Montre ki li tre fasil, toultan mo dir li, li tre fasil pou ki nou montre nou integ dan legliz, kan nou tou ansam. Me kan to dan le sekre, kan to an tomem avek to konsians, kouma to amenn to lavi? Nou, nou pa trouv twa, me Die li trouv twa. Kot to ete, li trouv twa. Li lokaliz twa. Partou kot to ete, pena personn ki kapav fwir lafas de Die. Se pou sela, frer e ser, ki nou bizin bien pran o serye nou lavi de priyer, pran tre o serye nou lavi de konsekrasion. Se pou sela ki nou bizin debaras nou de tou seki pa pler a Die dan nou lavi. Nou pa kapav pe fer nou 400 kou, frer e ser, e atann zisteman ki Die pou reponn nou lapriyer. Zame. Zame Die pa pou reponn nou lapriyer si nou pe viv enn lavi kotomidor. Il est écrit clairement dans le livre de Ésaïe, chapitre 59, le verset 1 et le verset 2. Ésaïe 59, le verset 1 et le verset 2. Labib dir nou la, frer e ser, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. So lame pa tro kourt pou intervenir. So lame pa tro kourt pou aras twa di danze. So lame pa tro kourt pou delivre twa petet de bann sitiasion ki to pe traverse. So lame pa tro kourt pou tir twa dan sa konba ki to pe mene la. So lame pa tro kourt pou delivre twa, frer e ser. Me laparol dir nou osi ki so zorey pa tro dir pou antann. Nou Bondie, li pa enn Bondie sourd. Parey kouma sertin, ena zorey pa tande, ena lizie pa trouve, ena lame ki pa kapav fer nanye. E Labib dir nou, se Die la, nou pena pou per zot sa. Zot pa kapav fer nanye. Ni pou zot, nou ki bizin sarye zot. Nou, nou Bondie, se li ki sarye nou. Se li ki diriz nou. Se li ki kondwir nou. La main de l'Éternel li pa tro kourt pou sove, ni son orey tro dir pou antann. Me, ena enn me dedan, ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre Dieu et vous. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter, frères et sœurs. Seki separ nou de Die, seki met enn mir entre nous et lui, frères et sœurs, c'est le péché et la méchanceté ki touzour prezan dan nou lavi. Si nou anvi zisteman ke Die exos nou lapriyer, nou bizin koumans par renons o pese. Renons au péché. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu. Ena enn me la osi. Li pa aret la. Ena enn me. Die telman kontan nou ki li met enn me la. Le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Pas dans le frère Pascal, pas dans les assemblées de Dieu, mais en Jésus-Christ. En Jésus-Christ, frères et sœurs. La parole de Dieu montre nou ki ena enn pwisans dan lapriyer, me nou bizin priye avek sinserite, avek imilite. La parole de Dieu montre nou ki nou bizin resers tou seki pler a Die. Die, frer e ser, li konn nou leker e se pou sela ki nou pou trouv li repros bann Farizien kot li pou dir, "Ce peuple m'honore", li onor li, li. Me pa de so leker, de so lalev selman. Li tre fasil pou nou ador Bondie de nou lalev. Li tre fasil pou nou dir bann mo extraordiner. Lapot Zak inn bien explik nou sela. Kouma toultan bann vie dimoun dir, lalang bate pena lezo. Parfwa labous la, li kapav koze li, me leker la ki dir. Kan ou dir ou pe abandonn lepese, kan ou dir ki ou pe aksepte Zezi kom ou Sover e Segner personel, kan ou dir ki ou pou les laparol de Die diriz ou lavi, eski se zis de ou lalev, par enn emosion, par enn exitasion ki ou dir sa, oubien li vinn de ou leker? Si li vinn de ou leker, sertennman li pou port se frwi, frer e ser. En tant qu'enfant de Dieu, en tant que disciple de Jésus, nou tou, frer e ser, nou bizin ena enn lavi de priyer aktif. Kot la, frer e ser, nou pas ditan avek Die. Pa zis kan nou gagn letan, pa zis kan ena bann reynion, pa zis akoz zordi dimans, frer e ser. Nou pa pas ditan mem a Die zis kan nou pe pas dan bann problem. Me frer e ser, ki vreman nou kapav fer sela vinn lapriorite de priorite dan nou lavi. Nou bizin pa priye zis kan nou dan bezwin. Parey kouma sa ti garson la, ti zenes la. Zis kan li bizin pa, nou enn pitay ar twa, lerla ki li pou konn papa la. Pa, mo pe bizin tel zafer, lerla ki li pou konn papa la. Frer e ser, nou lavi de priyer, li bizin toultan pe flanbe. Li bizin toultan, frer e ser, e nou bizin toultan ena enn koneksion avek Die. Koumsa, kan nou pou pas bann problem, kan nou pou pas par bann problem, bann difikilte, e kan nou apros nou de Die, frer e ser, Die, li pou reponn a nou lapriyer. Li pou atantif a nou kri. Li pa pou fer lasourdorey. So lame pa pou tro kourt, frer e ser, pou li intervenir. Li tre inportan, frer e ser. Bien souvan, nou bizin persevere dan nou lavi de priyer, parski Labib dir nou, mem si li tarde, atann. Kan nou pas par bann eprev, bann sitiasion difisil, fode pa ki nou relase dan lapriyer. Mem si sitiasion la, pandan ki nou pe priye, pandan ki nou pe intersede, nou trouv sitiasion la vinn pli konplike, vinn pli difisil, kontigne persevere dan lapriyer, frer e ser. Lapriyer ki nou fer mont a Die, sertennman li pou exose. Se lapriyer avek ferver, avek fwa, o non de Zezi, ki Die exose dan nou lavi. Avek ferver, avek determinasion. Kot la, frer e ser, nou pa get nou sirkonstans. Kot la, nou pa les nanye ki otour de nou, zisteman, inflians nou lavi de priyer. Mem si tou va mal, nou rann gras Bondie, parski nou kone ki nou Sover, li pa abandonn nou. Nou kone ki nou kapav apiy nou lor li. Nou kone, frer e ser, ki pe inport ki vale nou pe kapav traverse, Lesegner pou touzour avek nou. Se pou sela ki dan Kolosien, le sapit 4, le verse 2. Kolosien, le sapit 4, le verse 2. Kolosien, le sapit 4, le verse 2. Vwala seki dir nou, frer e ser. Persevere dan lapriyer, veye-zi avek aksion de gras. Ce verset de la parole de Dieu montre nou trwa soz vreman inportan dan lapriyer. La première chose, c'est la persévérance. La deuxième chose, c'est la vigilance, parski pandan ki nou pe priye, lediab pa kontan. Pandan ki nou pe intersede, lediab pou fer tou pou met baton dan nou larou. Pandan ki vreman nou pe zene, nou pe priye, nou pe konsakre nou, nou pe met nou apar pou enn sitiasion, lediab pa pou les nou trankil. Se pou sela ki nou bizin ena lavizilans. E trwazieman, nou bizin rekonet lame Bondie a sak fwa dan nou lavi, frer e ser. Bien souvan, defwa, li malere kan nou oubliye dir Bondie mersi. Kan nou gagn enn kado pou nou aniverser, oubien nou maryaz, oubien pe inport ki fet ki nou kapav pe selebre, nou konn dir mersi a lapersonn, nespa? Me Zezi, li finn fer nou le pli bo de tou le kado, frer e ser. Li finn intervenir e li finn reponn nou lapriyer. Se pou sela ki nou bizin ena rekonesans. Persevere dan lapriyer sinifi s'attacher avec constance, Persistez fidèlement, demeurez ferme, priez kanmem nou pa pe trouv bann repons imedia. Priye kanmem nou fatige, nou dekouraze. Nou bizin, frer e ser, priye san ses e ne pa nou relase dan notre vi de priyer. E sirtou, nou bizin krwar de tou nou leker, frer e ser, ki Die, non selman li ekout nou lapriyer, li ekout nou bann kri, nou bann siplikasion, me li reponn a nou lapriyer. Li intervenir, frer e ser. Li intervenir, mo sir e sertin ki zot tou, sinon zot pa ti pou la, hein. Zot pa ti pou la. Nou tou ki la se matin, mem seki pe get mwa lor live, zot finn eksperimant lame Bondie dan zot lavi. Si zot pa ankor eksperimant lame Bondie dan zot lavi, priye, Die pou intervenir dan zot lavi. Nou bizin et des hommes et des femmes de prière, des frères et sœurs de prière ki intersed pou nou fami, ki intersed pou nou rezion, ki intersed pou nou legliz, ki intersed pou nou pei. Laparol de Die montre nou, frer e ser, qu'au travers de ces quatre piliers, les premiers disciples ont persévéré, frères et sœurs, non seulement, kouma mo dir, dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain, me zot inn osi persevere dan lapriyer. Ki nou pa relas nou lavi de priyer. Les mo dir twa se matin, sa mo pa finn ekrir. Lediab, li pe fer tou pou li elwagn twa de Die. Zezi pou dir a Pier, lediab finn reklam to lam pou ki li krible twa. Me pa inkiet twa, mo'nn priye pou twa. Pandan ki to pe pas par to bann eprev, Zezi pe priye pou twa. Pandan ki to pe pas par bann maladi, Zezi pe priye pou twa. Pandan ki to pe pas par bann difikilte, Zezi pe priye pou twa. Li pe intersed pou twa, afin ki vreman to trouv so laglwar dan to lavi. Zezi, frer e ser, li intersed pou sakenn dantre nou. Frer e ser, ki vreman nou kapav pran tre o serye sa kat pilie ki nou finn gete, sa kat pilie, enn sez mem bizin, sa enn ban, me enn sez mem bizin kat lapat pou li tini, trwa lapat, li pa pou kapav tini, hein, an bankal. Enn sez mem bizin kat lapat pou li tini. Aster, nou lavi priyer, nou lavi de kretien, nou lavi d'enfant de Dieu. Nou pe anvi tini li lor enn sel lapat, nou pa pou kapav, frer e ser. Nou bizin batir nou lavi, nou relasion avek Lesegner lor sa kat pilie ki e zisteman la persévérance dans l'enseignement des apôtres, la persévérance dans la communion fraternelle, la persévérance dans la fraction du pain et aussi kontign persevere avek Lesegner dan lapriyer. Labib dir nou, kan to priye, pa bizin to tenir twa la, to bizin mont lor enn lestrad la, tou dimoun trouv twa, to lev to lavwa, pou tou dimoun trouve, vwala, to konn priye. Non. Retir twa, al dan to lasam, met twa dan lesekre. Seki pase dan lesekre avek twa e to Papa ki dan lesekre, li pou reponn to lapriyer. Les nou beni Lesegner de tou nou leker e de tou nou lafors. Segner, se matin, Papa, mo le loue twa, Segner, mo le beni twa, mo le glorifie twa, mo le exalte to sin nom. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es le Roi des rois. Tu es le Dieu tout-puissant. Alléluia. Les nou met nou debout, frères et sœurs. Les nou tenir nou debout dans la présence du Roi des rois. Seigneur, nou le remersie twa pou ta parol se matin, Seigneur. To finn tous leker de tout un chacun. To finn tous nou lavi, Seigneur. Alléluia. Seigneur, ki vreman tou nou bann frer, nou bann ser, kapav kontign persevere dan lapriyer, Seigneur. Nou pa pou relase, Seigneur Dieu, dan le bon moman kom dan le move moman, Seigneur. Nou pou kontigne persevere dan lapriyer, Seigneur. Nou pa pou relase. Oh Seigneur, mo demann twa, ralim laflam de la vie de prière de tout un chacun, Seigneur, dans le nom de Jésus. Alléluia. Seigneur, ce matin, nou pa dan la présence d'un homme, nou dan la présence du Roi des rois, ki ena lakapasite, Segner, pou transform bann lavi, dan le nom de Jésus, ki nou lavi de priyer, se matin, li kapav pran enn lot dimansion, dan le nom de Jésus. Segner, mo le glorifie twa, mo le exalte twa. Merci, Seigneur. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Glorieux Seigneur. Merci, Papa. Sak fwa mo priye, to reponn mwa, partou kot mo ete, to akote mwa, kot mo pou ale, to avek mwa, Papa, mo priye, akonpagn. Sak fwa mo priye, sak fwa mo priye, to reponn mwa, partou kot mo ete, to akote mwa, kot mo pou ale, to avek mwa, Papa, mo priye. Akonpagn mwa. Akonpagn mwa, Papa, mo priye. Akonpagn, trap mo lame. Trap mo lame, Papa, mo priye. Mars avek mwa. Yadaba sekerebe kondororo shi da da da. Sekerebe kondi yadaba shande. Papa, mo priye. Mars avek, vinn ranpli mwa. Vinn ranpli mwa. Papa, mo priye, vinn ranpli mwa. Pardonn mwa, wi, pardonn mwa, pardonn mwa, wi, pardonn mwa, restor mwa, ah, restor mwa, Papa, mo priye. Vinn restor mwa, relev mwa. Ah, relev mwa, Papa, mo priye. Relev mwa, fortifie mwa. Fortifie nou, Segner. Fortifie nou, nou bizin to lafors se matin, Segner. Wi, Segner, kot nou feb la, to rann nou pli for, Papa. Fortifie mwa, sak fwa mo priye. To reponn mwa, partou kot mo ete. To akote mwa, kot mo pou ale. To avek mwa, Papa, mo priye. Akonpagn, sak fwa mo priye, sak fwa mo priye. To relev mwa, partou kot mo ete. To akote mwa, kot mo pou ale. To avek mwa, Papa, mo priye, akonpagn mwa. Wi, Segner Zezi. Alléluia. Oh Seigneur, ce matin, intervenir. Oh, touche les cœurs ce matin, Seigneur, dans le nom de Jésus. Yo kantala shama mama mama mama, alléluia. Oh, dans le nom de Jésus, ki tou bann lasenn tonbe. Tou bann opozision a nou lapriyer, nou met twa deor dans le nom de Jésus. Seigneur, prends le contrôle. Prends le contrôle, Seigneur. Visite les cœurs. Visite les vies, Seigneur, ce matin. Segner, nou kont dan to lagras, nou kont dan to promes, Segner, alelouya. O Zezi, alelouya. Vinn sanz nou leker, nou panse, Segner, dans le nom de Jésus. Seigneur, tu es Dieu, alléluia, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, ce matin, mo le remersie twa, Seigneur. Oh, mo le dir twa mersi, Seigneur. Merci pour ta présence ce matin. Merci, Saint-Esprit, pour ta parole. Merci, Saint-Esprit, ki to finn diriz mwa. Wi, Seigneur, alelouya. Oh, to pa finn permet ki mo azoute ni retranse. Mo rann twa gras ce matin, Seigneur, alelouya. Seigneur, tu es Dieu. Que cette semence, Seigneur, ki finn tom dan levi, li kapav port bann frwi. Dans le nom de Jésus, alelouya. Oh, merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci, Seigneur. Voilà, nou demann le frer kapav aprose, se ki pou servi à la table de la Sainte Cène. Nou kapav aprose, frer e ser, nou finn gagn, zisteman, frer e ser, Die finn ansegn nou, finn montre nou seki nou atann, seki atann de nou, frer e ser, ki avan nou partisip au repas du Seigneur, se pa sinpleman enn bout dipin ki finn et kase, ni inpe fri de lavign, li reprezant le corps et le sang de notre Seigneur Jésus ki li finn done sur le bois de la croix. Frer e ser, avan ki nou pou partisip à la Sainte Cène ce matin, vreman nou pou analiz nou lavi, nou pou analiz nou panse. La parole de Dieu dir nou klerman, frer e ser, si nou finn pese, ki nou repanti, nou apros nou de Die, li fidel e bon pou li pardonn nou. Seigneur, ce matin, nou tenir nou devan twa, nou tenir nou, Seigneur, devan ces deux éléments, Seigneur, ce pain qui représente ton corps et ce fruit de la vigne qui représente ton sang, ki ena tout sa pwisans, Seigneur, alelouya. Seigneur, ce matin, nou pa le partisip à la Sainte Cène indignement. Nou pa le, Seigneur Dieu, alelouya, partisip à la Sainte Cène comme bon nous semble, Seigneur, alelouya. C'est pour cela que ce matin, nou tenir nou devan twa, Seigneur, avec sincérité, Seigneur. Vreman, Seigneur, de tou nou leker, nou le demann twa pardon, Seigneur, pou tou seki nou finn kapav fer, dir ou panse, pou tou nou bann mankman, nou bann febles, pou tou, Seigneur Dieu, alelouya, ki nou finn kapav fer, Seigneur Dieu, alelouya. Mem inkonsiaman, nou demann twa, Seigneur Dieu, ki to pardonn nou ce matin, Seigneur, afin ki vreman cette coupe kapav et enn koup de bénédiction pour chacun d'entre nous dans le nom de Jésus. Seigneur, tu es Dieu, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant. Mo le rann twa gras, mo le dir twa mersi ce matin, dans le nom de Jésus. Oh, merci Seigneur, merci Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Frères et sœurs, dans la nuit kot Zezi ti pou donn so lavi pou nou, kot li ti pou pas à la croix, li finn pran lepin, li finn ronp lepin, li finn dir, "Voici ceci, c'est mon lekor ki finn desire pou zot," li finn partaz avek se disip. E apre sela, li finn pran enn koup kot li finn vers le fruit de la vigne e ki li finn dir, "Ceci, c'est mon sang, le sang de la nouvelle alliance, ki pou koule pour chacun d'entre nous, qui rend nous justement plus blancs que la neige." E frer e ser, Zezi, li pou donn nou enn lord, li pou dir nou klerman, li pou dir nou, "Faites ceci en mémoire de moi jusqu'au jour ki nou pou avek li dans le ciel." Voilà, frères et sœurs, nou rann gras à Dieu pour son corps et son sang. Seigneur, nou remersie twa. To finn pey le pri pou nou. Wi, to lekor finn desire, to disan finn koule, Seigneur. Oh, nou rekonesan anver twa, Papa. Nou le dir twa mersi pou to sakrifis. Mersi, Seigneur, alelouya. Oh, pou tout lasoufrans ki to finn andire par amour pour chacun d'entre nous. Seigneur, ce matin, mo le beni twa, mo le rann twa gras e dir twa mersi dans le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Voilà, frères et sœurs, ki tou seki finn pas par les eaux du baptême e ki zot lavi an reg avek Die, met zot debout, e seki pankor pas par les eaux du baptême, zot kapav regagn zot plas. Bann frer pou pase, pou partaz mintnan le repas du Seigneur. E an atandan, san tarde, enn apre lot, lev zot lavwa, donn glwar a Bondie de tou zot leker, de tou zot lafors. Enn apre lot, lev zot lavwa, beni le Seigneur, frères et sœurs. Seigneur, mo le ador twa, mo le loue twa, mo le beni Segner. Nou bizin konn remersie twa, Papa. Segner, gramatin, kouma nou leve, nou bizin dir twa mersi, Papa. Mersi, Segner, aswar, avan nou dormi, nou dir twa mersi, Papa. Parski si nou pe debout, Segner, se par to gras, Papa. Oh, Segner, si mo la, Segner, par to gras, Papa. Mo pa merite d'être la, Papa, me to'nn fer mwa gras, Papa. Kel privilez, Segner. Kel gras, Segner. Mo kapav rasanble avek mo bann frer, mo bann ser, Papa. Segner, to'nn dir, Papa, quand deux ou trois sont assemblés en ton nom, to la, Papa. To prezan, to au milieu de nous, Papa. Oh, mersi pou to prezans, Segner. Oh, mersi pou sa kominion fraternel la, Papa. Aide-nous, Papa. Remplis-nous d'amour, Papa, afin ki nou et kom twa, Papa. Oh, Segner, ki nou et ranpli damour kouma twa, Papa. Ki nou kapav pardone kouma twa to pardone, Segner. Ki nou kapav, Segner, azir, Papa. Alelouya. Oh Segner, to gran, Papa. Oh Segner, to Die, Papa. Nous sommes tes enfants, Papa. E nou kapav dir twa Papa ce matin, Segner. Oh, to'nn telman, Segner, kontan nou, Papa. Oh, ki to'nn dir nou apel twa Papa. Alelouya. Mersi, Segner. Oui, Jésus. Mersi, Segner. Alléluia. Mersi pou ce pain, Segner. Que ton corps brisé pour moi, Seigneur. Merci, Jésus. Que ton sang versé, Papa. Tu as versé ton sang, Papa. Tu as été meurtri pour moi, Seigneur. Oh Jésus, mo rann twa gras. Mo remersi twa, Papa. Mersi pou tou, Papa. Mersi, Jésus. Mersi, grand Dieu. Mersi, Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Voilà, frères et sœurs, nou tou, nou finn servi d'enn morso depin, frères et sœurs, kom Zezi, li pou dir a so bann disip ce matin, encore une fois, frères et sœurs, ce pain, il représente le corps de notre Seigneur Jésus. Prenez et mangez, frères et sœurs. Et dans la coupe, frères et sœurs, le fruit de la vigne qui représente le sang de notre Seigneur Jésus. Jésus pou dir nou, buvez-en tous, buvez, frères et sœurs. Voilà, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Voilà les frères, maintenant pou ramas bann ti goble an mem tan, seki pou pas lepanie pou ladim e lezofrand, zot kapav pas lepanie pou ladim e lezofrand. E antretan, frer e ser, enn apre lot, lev zot lavwa, rann gras Bondie, donn li tout laglwar pou tou seki li finn fer pou nou, frer e ser. Amen. Kelkenn dot kapav beni Lesegner, frer e ser. Amen. Gloire à Dieu. Vwala, frer e ser, ansam nou pou rann gras a Die pou ladim e lezofrann ki nou finn rekolte se matin. Segner, se matin, nou le rann twa gras. Nou le remersie twa, Segner, alelouya, ki to finn pourvwar a nou bezwin. E se matin, Segner, se avek zwa, Segner Die, alelouya, ki nou kapav partisipe, Segner, pou lavansman de ton ev. Papa, dan le nom de Jésus, mo demann twa ki to beni tou bann lame ki finn done, Segner. Beni osi bann lame petet pa finn kapav done, afin ki laprosenn fwa, zot ena lazwa de done, kom to parol dir, Segner, ena plis de zwa a done ka resevwar. Segner, mo rann twa gras. Beni tout un chacun, Segner Die, donn nou lasazes o moman de depans, Segner, dan le nom de Jésus. Segner, mo rann twa gras. Mo donn twa mersi, Papa, dan le nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Bon dimanche à tous. Gloire à Dieu. Bonjour à tout le monde. Le Seigneur bénisse zot. C'est un plaisir d'être dans la présence du Seigneur tous ensemble. Amen. Mettre cette parole de Dieu là en pratique. Sa kat pilie la, li inportan pou nou kapav avanse ansam pou laglwar di Segner. Amen. Avan nou fer lezanons, lereket e tousa, nou, kouma nou anonse lasemenn dernier, nou pou invit le frère Stéphane Héliotrope pour présenter son livre. Il a écrit un livre, je vais le laisser raconter son livre, mais moi, ça m'a tellement touché, je dis, frère, ce livre-là, li kapav ankouraz. C'est en anglais, bien sûr, mais déjà le titre tout seul, je laisse le frère, sinon je vais trop parler et puis je vais gâter tout sûrement. Donc, je vais le laisser présenter son livre. Et en tout cas, moi, le livre, il m'a fait du bien. Il m'a fait réfléchir, il m'a enlevé des frustrations, il a fait plein de choses dans ma vie. Alors, je voulais remercier le frère toujours déjà, et puis je laisse parler maintenant. Bonjour à tous. Et merci encore pour la possibilité ki le pasteur finn loportinite pou prezant zot ce livre avec ce titre ki li dir When God Fails, point, point, point. E nou pou revinn sur le titre apre, me zis pou donn zot enn tipe de kontex, kouma mo'nn ekrir sa liv la. Sa fer, mo retrouv, mo finn grandi dan legliz, mo finn al lekol dezanfan, mo finn al reyon de zenn, mo finn al boukou legliz, mo trouv mo bann kamarad de reyon zenn, Véronique, mo trouv Levna lekol dezanfan, donk nou'nn grandi dedan. Nou kontigne, nou paran inn grandi nou dedan, pi answit, nou finn aprann bann tex par ker, Labib par ker, bann tex par ker. Ek mo ser, nou'nn deza gagn enn bann konpetision kont lezot legliz, me tousala li dan nou latet, li intelektiel. Nou kapav aprann boukou. E letan fini, mo finn gagn jackpot, alelouya. Mo finn marye avek tifi paster. Mo dir mwa, lavi e bel, alelouya. E 10 an de sela, biento 10 an de sela, tou sanze kan mo madam desede. E mo retrouv mwa avek de tifi, enn tifi de 5 an e lot de 6 an e demi. E sa moman la, tou seki mo finn aprann de mo lanfans, tou seki lekol dezanfan, reyon zenn. E se pou sa ki mo dir ki lekol dezanfan, reyon zenn, se kiksoz de telman, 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 telman inportan. Parski letan ariv so ler, kan ou trouv ou dan sa sitiasion la, sa bann kiksoz ki ou finn aprann la, li resorti. E se liv, Kan Die li fayir, pwin, pwin, pwin. Se pa enn liv ki vinn dir ki Bondie li fayir. Li ena pwin, pwin, pwin alaryer. Eski Bondie li fayir? Mo'nn fini tann enn bann non laba. E mo kontan sa reaksion la, parski zot kone kwa? Zot ena rezon. Nou Bondie, li pa fayir. Mo finn trouv mwa dan set sitiasion kot mo finn retrouv mwa enn vef. Mo finn retrouv mwa enn papa selibater. Mo pa kone si pa ena bann orfelin isi. Eski ena bann orfelin isi? Eski ena bann vev, bann vef isi? Lesegner dir koumsa ki, "Je suis le père E pou bann vev, li dir, li zot defanser. Donk, mo finn navig plizier letap dan mo lavi. Donk, se liv, li parl de c'est quoi être enn veuf, c'est quoi être enn paran selibater. Me mo pa'nn le ekrir enn liv du point de vue, zot kone, defwa li fasil pou, kan enn dimoun pe pas dan enn sitiasion, kan nou andeor, nou dir li, to bizin fer sa, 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 koumsa ki sa pase. Me mo'nn ekrir sa liv la antan ki enn dimoun ki pe viv li. Kan ou ladan, kan zafer la pe tape. Sa vizion de sa dimoun la. Me les mo dir ou ki, kouma sa frer la inn mansionn enn verse taler la, de Lik 22:31. Mo pou kontign verse la. Li pa'nn kontign verse la, me mo pou kontign verse la. Li dir, ki li dir dan sa verse la? Nou ti fek pe ekoute la. Ki li dir? Lik 22:31. Se pou sa ki fer mo'nn ekrir sa liv la. Li dir, Simon, Simon, lediab finn rod twa pou krible twa kouma le froman. Krible kouma le froman, se pran dible, tap li, tap li, kraz li, kraz li, kraz li. Me verse la, li kontigne, li dir, me mo'nn priye pou twa. Mo'nn priye pou twa. E defwa, bann sitiasion par lekel nou traverse, mo krwar ki Bondie permet ki nou travers pandan sa bann sitiasion. Me verse la, li pa aret la mem. Li dir koumsa, kan to sorti ladan, kan to sorti ladan, ki to bizin fer? To bizin afermi to bann frer. E se le but de ce livre, pou dir sa bann dimoun ki pe trouv zot dan enn sitiasion se matin. Mo pa kone ki ou zistwar se matin, me mo krwar ki ou zistwar li kapav ed enn lot personn. Ou zistwar, ou veki avek Lesegner, ou lexperyans, mem si Bondie finn permet ki ou pas par enn sitiasion, si Bondie finn permet ki ou ena bann responsabilite, mo panse ki ou zistwar, kan ou les Bondie, kan ou met sa dan lame Bondie, Bondie kapav tourn sa pou so laglwar. E se pou sa ki se liv, azordi, mo'nn vann anviron enn santenn de se liv pou laglwar de Die, ankor enn fwa. Deza, li enn mirak parski enn garson kouma mwa ki'nn resi ekrir enn liv, se te pa done, aleluya, zis pou montre zot ki nou Bondie, li fer mirak. A 49 an, li ankor touzour pe realiz enn bann rev. Enn rev ki mo ti ena depi bien lontan. Donk, mo pa kone ki laz ou ena se matin, me Bondie ankor kapav realiz bann rev ki ou mem ou'nn fini abandone se matin. E se liv, kouma dir, nou'nn vann anviron enn santenn se matin. Fini vande. E bann personn ki finn trap le liv pou lir, le feedback, les mo rasir zot, personn pa'nn anvi kit Bondie, kit legliz avan ale. Personn, kan zot finn lir sa liv la, zot pa'nn anvi kit lasanble, aret servi Bondie. Me se liv la, par lagras de Die, kan zot lir li, sertin gagn bann sertin repons. Dan bann plas kot mwa, mo pa ti pou kapav rantre, dan mo bann kamarad ki pa kretien, zot anvi lir liv la e zot dir mwa ki zot trouv kiksoz. E le liv, tout au long du liv, ou trouv laparol de Die ki pe et done a sa bann personn ki ena lokazion pou lir li la. Donk, se matin, pa per tit la, nou Bondie li pa fayir. Mo premie pou dir ki nou Bondie li pa fayir. Nou konn, mo pou terminn la mem, aleluya. Nou konn Zeova Zire. Celui qui, zis paster ki kone. Nou konn Zeova Rafa. Nou konn Zeova Nisi. Me se matin, mwa, mo le prezant zot Emmanuel, celui qui est avec nous e ki zame abandonn nou. Dan ninport ki sitiasion ki ou ete, Emmanuel, Die, li res avek ou se matin. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Le frère, li pa zis ekrir liv, li osi servir le Seigneur avek so fami, dakor, sur l'Assemblée de Dieu de Trèfles Camp le Vieux, e zot fidel avek le Seigneur. Donk, mwa, mo rekomann tou seki fluent, kapav lir an angle fasilman. Bon, enn Franse pe kapav lir li, alor mo krwar mazorite dant nou kapav lir li. Dakor? Me se enn liv ki fer boukou reflesir e ki nou remet dan le kontex de Dieu, an fet. Ki nou remet dan, wi, le malheur atteint souvent le juste, et c'est une réalité. Se pa enn verse ki nou bizin aras lapaz dan nou Labib, non, non. Parski seki ena, se ki Lesegner, li ena enn plan par deryer. L'Éternel en délivre toujours. Parfwa pa kouma nou ti petet expect, me Dieu, il a son plan. Mwa, mo remersie le frer ankor pou sa liv la. Le frère va être à la porte, à la sortie tout à l'heure. Si vous voulez acheter un livre, c'est à 400 roupies le livre. Et puis, si peut-être ou pa'nn amene, nou pou ena quelques copies dans la librairie, on pourra par la suite les vendre. Que Dieu bénisse cette famille et continuez de servir le Seigneur. Ça nous fait tellement plaisir de ce que nou kapav partaze ansam ce matin et de ce ki zot osi inn partaz avek nou et ki inn partaz avek nou sa liv la. Merci. On va prier maintenant pour ceux qui souffrent, parce que c'est une réalité. Il y a beaucoup de gens dans la souffrance, mais il y a aussi le Seigneur qui exauce les... On a entendu ce matin, pa negliz la puissance de la prière, le moyen ki Dieu finn donn nou, me Seigneur, pardonn nou avan, parski nou pa kapav priye epi nou lame sal. Amen. Le Seigneur n'exauce pas, Dieu n'exauce pas les... Allô ? C'est juste pour voir si on avait écouté, ou si on a déjà oublié. Non, c'est important. OK. Priez pour un frère qui est admis en clinique. Priez pour une sœur qui va faire un scan pour ses yeux demain. Priez pour ma maman qui est malade et priez pour ma famille afin qu'ils connaissent le vrai Dieu. Priez pour une sœur qui a un problème dans ses pieds et n'a pas pu venir à l'assemblée ce matin. Laisse-nous prier. Pourquoi beaucoup de requêtes comme ça ? Il y en a encore, hein, il y en a encore. C'est parce que Dieu exauce les prières. C'est pour ça qu'il y en a bonne requête. Si deux s'accordent, si nous, dans l'unité, dans la prière et dans la foi, Dieu va répondre. Amen. Les nou plas sa kat reket la devan Lesegner pou koumanse. Papa, nou plas se frer ki finn et admet a laklinik. Nou pa konn ki frer la, Segner, me ki, e ni ki so sitiasion, me twa to kone. To konn li par so nom, Segner. E to finn swazir li, to finn met li apar. Segner, etann to lame dan so lavi. Segner, geri nou frer. Segner, relev nou frer. Segner, quoi que ce soit son problème, tu es au-delà, plus grand que le problème, Seigneur, au nom de Jésus. Nou kont sur to lagras, Segner. Nou plas set ser ki pou al fer enn scan pou so lizie demin, Segner. Etann to lame dan so lavi, ki tou pas bien, Segner, e ki rezilta ki pou vini, li enn rezilta pou to laglwar, Segner. Nou kont sur twa, Zezi. Nou priye twa pou set maman ki est malade et aussi pour la famille ki pa konn twa, Seigneur, le vrai Dieu, ki zot kapav konn twa, que la maman soit guérie et que la grâce de Dieu, la puissance de Dieu s'accomplisse dans leur vie au nom de Jésus. Papa, nou plas également la sœur qui a un problème avec ses pieds, ki pa finn kapav vini a legliz ce matin, Seigneur. To konn so sitiasion, to konn exakteman ki problem so lipie ena. Guéris-la. Oui, tu es Jéhovah Rapha. Oui, tu envoies ta parole et tu les guéris. Étends ta main, Père, au nom puissant de Jésus. Nou kont sur to lagras, Seigneur. Amen. Merci, Seigneur. Priez pour une sœur qui souffre, il a une douleur à son talon et pa pe kapav marse. Nou priye ki sa, il a pris nos douleurs, n'est-ce pas ? La Bible nous dit, Jésus a pris nos douleurs. On a prié pour la sœur. Priez pour une sœur qui est tombée et s'est blessée au pied. Décidément, les pieds en ce moment, aujourd'hui, d'accord ? On va prier pour la sœur pour qu'elle soit rétablie. Je demande de prier pour un frère qui souffre de son pied gauche, encore un pied, et aussi pour sa tête qui fait mal. Je demande à l'Église de prier pour moi. J'ai mes examens demain. Que Dieu puisse m'accompagner et m'aider à compléter mes révisions. Et puis une dernière requête. Je demande à l'Église de prier pour moi, car demain je vais être admise, c'est une sœur, admise à l'hôpital pour faire des analyses au niveau de mon pancréas. Il semble qu'il y ait des complications à ce niveau-là. Que Dieu m'aide dans cette épreuve-là. Il est Emmanuel, ma sœur, il est avec toi, le Seigneur. Laisse-nous prier ensemble pour ces bien-aimés. Papa, dans le nom de Jésus, nou plas cette sœur qui souffert d'une douleur en son talon, Seigneur, et ki pa pe kapav marse, Seigneur, etann to lame. Seigneur, prends sa douleur, quelle que soit l'origine de la douleur, guéris-la, Seigneur. Relève-la, glorifie ton nom, Père, au nom puissant de Jésus. Bénis notre sœur, etann to lame. Nou plas également cette autre sœur qui est tombée et qui s'est blessé le pied, Seigneur. Oh Dieu, viens la guérir, viens la guérir, viens la restaurer, viens la relever, Seigneur, au nom de Jésus. Également ce frère qui souffre de son pied gauche, Seigneur. Oh Dieu, et aussi pour sa tête ki fer mal, Seigneur, pose ta main sur lui. Pose ta main, Dieu de grâce, Dieu de miséricorde et de compassion. Relève-le, Père, au nom de Jésus. Nou plas également cette personne qui a ses examens demain, que Dieu puisse l'accompagner et l'aider à compléter ses révisions. Seigneur, tu es bon et fidèle. Tu es merveilleux, Papa. À toi la gloire. Nou plas également cette sœur, Seigneur, qui demain va être admise à l'hôpital pour faire des analyses, Seigneur, pour son pancréas. Etann to lame, Seigneur. Seigneur, quelles que soient les complications kapav ena, tu es l'Éternel qui guérit, tu es le Dieu tout-puissant qui restaure. Viens, Seigneur, etann to lame dans la vie de cette sœur. Seigneur, sois avec elle, au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Et puis, vous savez, j'ai dit pourquoi on prie, parce que Dieu répond aux prières. Et là, il y a des remerciements parce que Dieu exauce les prières. Amen. Nou remersie Dieu. Une sœur demande de remercier Dieu pour son fils qui est bien rentré, li'nn voyaze e li'nn bien resi rant, li'nn al aletranze, li'nn bien resi rantre. Nou remersie tou seki finn ede dans le décès du frère Laval Vayapouri. Lanterman finn pa ete, koman, vandredi, li finn desede, zedi e dimans, vandredi, nou finn fer lanterman. Nou remersie tou seki finn ede, soutenir, priye, akonpagne dan se moman difisil la. Mais on va prier pour la famille en même temps pour que Dieu les console. Et je voudrais remercier Dieu pour mon fils qui a passé son examen et remercier l'église qui m'ont aidé dans la prière, mais la gloire, elle est pour le Seigneur. C'est le Seigneur qui a exaucé la prière. Nous remercions Dieu pour notre nouvelle maison et pour toutes ses bénédictions dans nos vies. Nou va remersie pou sa osi. E nou remersie osi pour une autre sœur ki finn pas ses examens vendredi e tou finn bien pase. Nou remersie le Seigneur pou sa. Les nou remersie Dieu ensemble. Papa, nous bénis toi pour toutes ces victoires, toutes ces requêtes, toutes ces bénédictions, Seigneur. Oh, merci pour cette personne qui a bien voyagé, bien rentré dans son pays, à l'étranger, sans aucune complication, difficulté. Nous te bénissons pour cela. Nous te remercions. Merci pour le fils également qui a passé son examen, Seigneur. Nous te bénissons. Il a travaillé, Seigneur, il a réussi. Et nous voulons te dire merci. La gloire, elle est pour toi. Merci, Seigneur, pour cette nouvelle maison, Seigneur, et pour toutes ces bénédictions dans la vie de ces gens. Tu les bénis encore, mais tu es fidèle et bon. Merci pour la sœur, Seigneur, qui a passé ses examens vendredi et finn bien réussi, Seigneur. Nous disons toi merci, Père, dans le nom de Jésus. Seigneur, pour la famille Vayapouri, nous les plaçons devant toi, toute cette famille. Après le départ de notre frère, Seigneur, le frère Laval, Seigneur, nous te demandons de bénir et de consoler la famille. Nous te demandons de fortifier tes enfants, Père, au nom puissant de Jésus. Seigneur, à toi la gloire, dans le nom de Jésus. Merci, Seigneur. Amen. Merci, Seigneur. Et puis, l'anniversaire de mariage du frère Georges et de la sœur Angèle. Approchez par devant. On va prier pour vous, les prédicateurs qui vont approcher. On va prier ensemble pour notre frère et notre sœur, dans le nom de Jésus. Combien d'années ? Mo kiriye, hein, 40, hein, pa mal, 40, enn zoli sif, hein. Les nou priye ansam pou zot. Se pa zoli sif ki konte, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Amen. Merci Seigneur. Papa, dans le nom de Jésus, nous te bénissons et nous te rendons grâce pour notre frère Georges et notre sœur Angèle. Seigneur, 40 ans ensemble, tu les as bénis et tu vas les bénir encore. Nous réclamons la bénédiction de l'Éternel sur leur vie, sur leur foyer, sur leur couple, Seigneur, sur leur famille, sur leurs enfants, Seigneur, leurs petits-enfants. Au nom de Jésus, tu les bénis encore, tu les accompagnes encore, tu les protèges encore, et que le nom de Jésus soit glorifié. Merci, Papa. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Amen. Merci, Seigneur. Gloire à Dieu. Félicitations, mon frère. Félicitations, sœur. Le Seigneur vous bénisse. Merci, Jésus. Amen. Gloire à Dieu. On va terminer par les annonces. Tu peux peut-être aller installer tes livres sur la table si tu veux. La table est débarrassée pour toi. Merci Seigneur. Donc, les annonces cet après-midi, pour ceux qui ont encore faim et soif, il y a un culte à 4 heures. Donc, vous pouvez bien sûr venir doubler la mise cet après-midi encore. Et sinon, mardi, nou létid biblik pe kontinie, le dépouillement de la chair. Donc, mardi à 6 heures, nou létid biblik. Jeudi, nos réunions de prière à 6 heures tantôt. Samedi matin, l'école des enfants. Se nou dernie lekol des enfants, me li inportan, mo repet li, ki bann zanfan vini. Il y a beaucoup d'absents dans les enfants, mais pourtant, zot pe fer repetision parski dimanche prochain, le culte du matin, pou ena enn spektak ki pou et prezante par les enfants et les miss de l'école des enfants. Le frère a dit, c'est important, l'école des enfants, les réunions de jeunesse. Et c'est vrai que c'est important. Parce que ce qu'on apprend étant jeune, quand on est grand, ça va nous servir. Ça va nous servir. Marke, garde. Mwa, mo'nn pas ladan, mo kone li vre. E sa ankor pe servi nou. Donc, que vos enfants puissent venir, quand même c'est dernier, c'est les vacances, et cetera. Mais samedi, c'est la dernière. Et puis en plus, c'est la fête samedi. Alors, donc là, mo krwar pou tout le monde pou la, hein. C'est la fête. 8h30, l'école des enfants. Dimanche, nou de kilt, 8h30, plus le live. Donc, je répète, l'école des enfants pour être avec nous et dans le culte du matin et pour présenter un programme. Et puis, il y aura le culte, bien sûr, à 4h dimanche prochain également. Donc, la présentation du livre, c'est fait. Le frère est à la porte, vous pourrez, si vous le désirez, eh bien, acheter un livre. Le réveillon, parski nou pe ariv, nou dan desam, nou deza le 14 desam. Donk, nou invit zot tou pou nou reveyon merkredi, sa tom sa. Ouais, le 31, en tout cas, c'est le 31, ça c'est sûr. 31 décembre, ici à 8h. 8h, quand vous rentrez, dîner, et puis après, programme et la parole de Dieu, la louange, l'adoration, tout ce qui fait un bon réveillon pou travers lane, lane 25, pou rant dan lane 26, dan prezans Bondie. Donk, zot tou invite, merkredi le 31 décembre, j'avais mis en plus mercredi, à 8h, à 8h. Et à la porte, pou ena bann signe, bann ti signe ki la librairie Maranatha, le frère Atikouri, abitie donn nou. Donc, quand vous allez sortir, vous aurez gratuitement quelques signets, un ou je sais pas combien il y a, un, deux, trois. Et l'idée, c'est, il y a un petit calendrier là-dessus, c'est de donner parce qu'il y a la parole de Dieu dessus. Il faut semer de toutes les manières. Donc, c'est une occasion. Bon, ou kapav met enn dan ou Labib, si ou anvi, mo kone koumsa ou gagn kalandriye avek ou, mais ou kapav osi distribue avec des gens qui ont besoin de la parole de Dieu. Amen. C'est tout, on va se mettre debout, on va remercier le Seigneur. On va dire, Seigneur, aide-nous à prier, aide-nous à persévérer dans la prière, aide-nous à avancer, que Dieu nous bénisse, que Dieu nous conduise, que Dieu nous dirige au nom de Jésus. La sœur Lovna kapav remersie le Seigneur pour nous. Merci.